Ассаламу алейкум. Дочь хочет учиться в институте IT-компьютер, где мужчина и женщина учатся вместе. Отец не согласен, а мать полностью поддерживает дочь. Братья девочки молчат, не могут сделать напоминание своей сестре или хотя бы поддержать сторону отца. Как поступить отцу в этой ситуации, не впадая в крайность, придерживаясь середины? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Валлахи, доккха хӀума ду хьуна иза, дена лууш дацахь, зуда дуьхьал муха йийр ю шен цӀийнан дена? Цо цигахьа шен бер хӀаллакдеш цхьаъ ду цо дойтуш дерг. Я шен и бер цхьа къа деш долу хӀуманна тӀе дуьгуш ду цо иза. Муххале а оцу къиношах лардеш и шен бер ца магош ву иза. Шен йоӀ, ихтилат ю иза, стегарий, божарий цхьаьна, стегарий, зударий цхьаьна хуьлуш болу, вовшах бетталуш болу метта иза, иза фитан долуш меттиг ю иза зудаберашна. Зудаберашна фитан долуш меттиг ю иза. Ша, масалан, цхьа хьашто йолуш иза дешар далахьара, масалан, цхьа медицина хьаоьцу-кх вай. Медицина хьашто ю-кх, цигахьа бац-кх, масалан, зудабераш деша. Иштта чохьа цигахьа стегарий, масалан, кӀентарий, йоӀарий цхьаьний доьшуш хилча цига яхийта мегар дарий аьлча, Ӏеламчу наха олу, цигахьа ша и ца магадара, масалан, хьарам долуш долу хӀума муха хуьлуш ду хьуна аьлча, цхьадерг оцу хьарам долчу хӀуманна тӀевуьгуш волу, тӀевуьгуш хиларна хьарам деш а хуьлу, васаил олу цунах, масалан. Иштта чохь оцу хьаштоне хьаьжжина, дарурат яц цигахь юьйцург, амма хьаштоне хьаьжжина, ден бакъо хир яра и шен йоӀ цига деша яхийта, нагахь санна иза питанах ларлур ю аьлла, цунна хууш далахьара. И бохург ду, питанах ларлур ю иза бохург. Шайн дин девзаш ю иза, шайн лело ма-еза хьиджаб лелош ю иза, оцу доьшучу меттигахьа низам ду аьлла билгалдаьлла а ду иза. Эцу меттехь хьаштоне хьаьжжина яхийта бакъо ю иза. Амма ша аслангахь вайна ма-хаъара, зудабераш, кӀентарий, уьш цхьаьна хила йиш йолуш бац, доьшучохь хуьлийла иза, балха тӀехь хуьлийла иза. ТӀаккха меттехь оцу дас хӀун дан деза аьлча, «Ар-риджалу къаввамуна Ӏалан-ниса», боху Дала Къуръан чохь. Къонахий, стегарий, уьш бу Дала зударшна тӀехӀиттийна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «Куллукум раӀи ва куллукум масъулун Ӏан раӀийятихи». Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀоранга Дала жоп доьхур долуш ду, цуьнан Ӏуьналлехь долчу хӀуманах. ТӀаккха цундела зудчун бакъо яц йоӀана лаьара бохуша иза деша дӀатеттар. Дас аьлий иза мегаш дац, дӀадаьлла иза. Оцу зудчунна цунах закон хила дезаш ду. Шен цӀийнан дас бохуш дерг, АллахӀана Ӏеса хилла цо цуьнга мел ца боху, шен цӀийнан дас бохуш дерг оцу зудчун закон ду. Иза хила дезаш ду цунна, иза лартӀахь ялахь. ТӀаккха, субханаллахӀ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадисан кхачаме хӀунда ца хуьлу те, зударшна со кхеташ вац, зудчо шайн пхи ламаз дахь, зуда, тӀаккха шайн я цӀийнан ден муьтӀахь хилахь, иза шайн бехке меттиг ларъеш хилахь, ялсамане муьлххачу неӀархула чу гӀо аьлла, Дала муьлххачу неӀархула ялсамане чу йохуьйтур йолуш ю иза. Кхин дукха хӀума оьшуш дац цунна. Оцу стеган гӀуллакхаш шайна тӀелаца хӀунда гӀерта те, зуда, со кхеташ вац.